Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cuy. Aduh, ini saya lagi ada di pantai Tanjung Pasir. Ini mau mancing lagi nih, aduh. Dan airnya lagi pasang. Tuh, lihat, airnya ini lagi pasang. Biasanya saya mancingnya di batu-batu sini nih, pinggiran. Bila perlu turun ke tengah, soalnya dangkal. Tapi ini lagi pasang airnya ya. Mudah-mudahan aja ikannya pada ke pinggir kalau lagi pasang begini. Sambil ngabuburit bersama istri. Ada babang tampan juga. Tampan. Oke lah, langsung aja kita strike bos. Strike bos. Strike bos. Kita lihat apa ini ikannya. Ikan apakah ininya? Yuk, semoga ikannya kita landed. Oke, ini dia. Wow, ikan 9 pak. Ikan 9-10 ini. Mantap. Mancing minian mencret. Aduh. Ini anak 9, aduh. Ngeri pak ini. Latihannya kencang banget. Mancing minian mencret. Oke, lanjutkan. Oke, lanjutkan bos. Alhamdulillah cuy. Tadi itu baru dapat 1. Kita habis buka dulu bersama sang istri dan kawan-kawan perjuangan nih pada sholat. Saya udah sholat. Nah, kita habis makan. Ini hasil mancing. Tadi itu dapat ikan 9. Nanti insya Allah setelah buka puasa habis isya kita akan lanjut lagi mancingnya di sana aja, di tambak di empang, enggak di lautnya. Lautnya lagi pasang, karena lagi pasang ombaknya tuh nyemprot. Saya ganti baju ini basah sih. Oke lah. Gawat bos, ini udah sekitar jam 12. Timah saya kehabisan cuy. Gak bawa stok tadi. Bawa stok cuma 6 biji. Habis namanya nyangkut. Dan alternatifnya saya pakai ini nih, batu. Oke lah, baru strike 1. Dah. Aduh, ciao. Oke lah, lanjutkan. Mudah-mudahan ini mantap. Oke cuy, kita lanjutkan perburuannya. Sip, mancing minian mencret. Strike bro. Oke cuy, mantap cuy. Ternyata timah dari batu ini mantap. Strike bro. Ini strike kedua setelah 5 jam. Wah, sayang malam hari ini jadi saya nggak bisa pasang kamera bro. Oke bro, lanjutkan. Sip. Strike bro. Bro, dapat bonus bro. Dapat bonus kos kaki bro. Wah, mantap jiwa. Strike ketiga ini. Sama ikannya. Jenis ikan apa nih ya? Entahlah, yang penting ikan laut. Oke, lanjutkan. Bonusnya kita buang aja. Sip. Mantap. Strike kedua bro, ketiga ini. Strike bro. Mana kok nggak ada? Waduh, ikut. Ikut lagi baik. Ternyata harus nyangkut ke kili-kili, bukan ke ituan kancing. Ngait.